Le sang goûtait encore de mes doigts crispés sur le rebord du balcon. Mais ce n'était pas la coupure superficielle qui me rongeait. C'était le vide hurlant dans ma poitrine. Là où son rire avait résonné il y a si peu de temps. Pars. Arsène. Et ne reviens jamais. Avait-il craché? Ses yeux verts comme la Seine en furie. Et j'avais obéi. Fuyant dans la nuit parisienne comme un fantôme hanté par son propre reflet. Paris. Cette ville des amours impossibles. M'avait toujours piégé dans ses ruelles étroites. Mais cette fois, c'était Clément qui avait ouvert la cage. À 35 ans. J'étais un architecte usé par les chantiers interminables. Un homme qui dessinait des rêves pour les autres sans oser en vivre un seul. Mon appartement haussmannien dans le Marais. Avec ses moulures craquelées et ses fenêtres donnant sur des cours intimes. Était un sanctuaire solitaire. J'y passais mes soirées à siroter un verre de Bordeaux. Feuilletant des revues d'art en me demandant si la vie n'était qu'une esquisse inachevée. Jusqu'à ce soir d'automne où tout bascula. C'était un mardi pluvieux. Le genre de pluie fine qui trempe l'âme avant les os. J'avais fui une réunion interminable au bureau. Un projet de rénovation pour un hôtel de luxe qui me laissait un goût amer, trop de compromis. Trop de mensonges pour plaire aux clients. En cherchant refuge dans un petit café de la rue des Francs-Bourgeois. Je l'ai vu. Assis à une table d'angle. Sous la lumière tamisée d'une lampe à abat-jour vert. Clément griffonnait furieusement dans un carnet. Ses boucles brunes tombant sur son front comme une cascade rebelle. Il avait 18 ans. Peut-être 19. Avec cette fraîcheur insolente de la jeunesse qui défie le monde. Ses yeux. D'un vert profond comme les parcs de Versailles sous la brume. Balayaient la salle avec une curiosité vorace. Il portait un pull trop grand. Effiloché aux manches. Et un jean délavé qui soulignait la finesse de ses jambes. Quelque chose en lui m'a frappé ou une vulnérabilité masquée par une assurance feinte. Comme s'il portait le poids d'un secret trop lourd pour ses épaules frêles. Je me suis commandé un café noir. M'installant à la table voisine. Feignant de lire Le Monde. Mais mes yeux glissaient inexorablement vers lui. Il a levé la tête. Croisé mon regard. Et au lieu de détourner les yeux comme le font les inconnus à Paris. Il a souri. Un sourire timide. Presque enfantin. Qui a illuminé la pièce grise. Vous écrivez aussi? A-t-il demandé. Sa voix légère comme une brise d'été. Avec cet accent parisien pur. Sans trace de province. J'ai balbutié une réponse maladroite au non. Je dessinais des bâtiments. Des choses solides pour contrer le chaos du monde. Il a ri. Un son cristallin qui a fait vibrer quelque chose en moi. Endormi depuis trop longtemps. Nous avons parlé pendant des heures. Clément était étudiant en littérature à la Sorbonne. Passionné par Rimbaud et les poètes maudits. La vie, c'est comme un verre libre, disait-il. Agitant son stylo comme une baguette magique. Il faut la laisser couler. Sans rimes imposées. Il m'a raconté son enfance dans un petit appartement de Belleville. Élevé par une mère veuve qui tricotait des écharpes pour survivre. Et un père absent qui n'avait jamais su aimer. À 18 ans. Il se battait pour son indépendance. Refusant les conventions qui l'étouffaient. Et moi? J'ai avoué mes doutes. Mes nuits solitaires. Cette peur viscérale de l'intimité qui m'avait rendu célibataire chronique. Les hommes comme vous? A-t-il dit en me fixant avec intensité. Sont des châteaux forts. Mais même les remparts craquent un jour. La pluie avait cessé quand nous sommes sortis. Les pavés luisaient sous les réverbères. Et l'air embaumait l'odeur humide des feuilles mortes.
Il a glissé son bras sous le mien. Un geste naturel. Presque innocent. Et nous avons marché le long de la Seine. Les lumières de Notre-Dame dansaient sur l'eau. Et pour la première fois depuis des années, je me suis senti vivant. Nous nous sommes embrassés sous le pont des Arts. Un baiser hésitant d'abord. Puis fougueux. Chargé de cette urgence que seuls les amours naissants connaissent. Ses lèvres étaient douces. Goûtant le café et la menthe. Et ses mains, fines et tremblantes, se sont posées sur ma nuque comme pour en créer un rêve fugace. Les semaines suivantes ont été un tourbillon. Clément envahissait mon appartement comme une tempête joyeuse. Il cuisinait des crêpes brûlées au petit déjeuner. Laissant la farine partout, il lisait à voix haute des extraits de Verlaine sur mon balcon. Sa voix se mêlant au chant des pigeons. J'ai découvert en lui une tendresse infinie. Une façon de me regarder qui effaçait mes cicatrices invisibles. À 35 ans, j'avais connu des aventures éphémères. Des nuits volées dans des bars gays du Marais. Mais rien de comparable à cette connexion profonde. Clément m'ouvrait à moi-même. Me forçant à affronter les ombres que j'avais fuies, mon coming out tardif à 25 ans. La famille distante qui préférait ignorer mon orientation. Les relations brisées par ma peur de l'engagement. Pourtant, dès le début, des fissures apparaissaient. L'âge nous séparait comme un gouffre invisible. À la Sorbonne, ses amis le taquinaient sur l'oncle sexile qu'il fréquentait. Des blagues qui cachaient une jalousie aigre. Il est trop vieux pour toi. Clem, murmurait son meilleur ami. Lucas, un garçon efféminé aux cheveux teints en bleu. Lors d'une soirée arrosée dans un loft de Bastille. Je les entendais depuis la cuisine, où je lavais les verres pour me donner une contenance. Clément riait, balayant l'air d'un geste désinvolte. Mais je voyais la tension dans ses épaules. Et moi, je me sentais comme un intrus. Un homme mûr profitant de la fraîcheur d'un adolescent. Les nuits, quand il dormait contre moi, son souffle régulier sur ma poitrine. Je me demandais si ce n'était qu'une illusion. Un feu de paille destiné à s'éteindre. Un soir d'hiver, alors que la neige rare saupoudrait les toits de Paris, nous avons confronté ces démons. Allongé sur mon lit défait, enveloppé dans des draps froissés, Clément a tracé du bout des doigts les lignes de mon torse marquées par les ans. As-tu peur, Arsène? A-t-il murmuré, ses yeux cherchant les miens dans la pénombre. J'ai hésité, puis avoué, oui. Peur que l'âge nous vole ce que nous avions de plus précieux. Peur que le monde nous juge et nous brise. Il s'est redressé, ses boucles en désordre, et m'a embrassé avec une ferveur qui chassait les doutes. L'amour n'a pas d'âge, mon chéri. C'est nous qui lui donnons un corps. Cette nuit-là, nous nous sommes aimés lentement, passionnément, comme pour sceller un pacte contre les tempêtes à venir. Ses gémissements étouffés, la façon dont ses ongles s'enfonçaient dans mon dos, tout en lui criait une vulnérabilité que je chérissais plus que tout. Mais Paris, cette grande séductrice, cache toujours ses crocs. Le conflit a éclaté lors d'une exposition au Louvre, où j'exposais mes plans pour un nouveau musée. Clément était venu, rayonnant dans une chemise blanche qui soulignait sa silhouette élancée. Parmi la foule d'artistes et de critiques, j'ai croisé le regard de Marc. Mon ex, un sculpteur charismatique aux yeux gris comme l'acier. Nous avions rompu 5 ans plus tôt dans une explosion de jalousie et il m'accusait de le tromper avec un collègue. Une calomnie qui m'avait brisé. Marc s'est approché,
son sourire carnassier intact. Et a serré Clément dans ses bras avec une familiarité excessive. Ton nouveau jouet. Arsène? Il a l'air délicat. Attention. Il risque de se casser. Les mots ont glissé comme du venin. Et Clément a pâli, se raidissant contre moi. Plus tard. Dans un recoin sombre de la salle. Marc m'a coincé. Tu n'as pas changé. Toujours à chasser la jeunesse pour te sentir vivant. Pauvre Clément. Il mérite mieux qu'un fossile comme toi. J'ai ri. Un rire forcé pour masquer la rage. Mais les graines du doute étaient semées. Clément, silencieux dans la voiture qui nous ramenait, a fini par exploser, est-ce vrai? Es-tu avec moi pour te rajeunir? Ses larmes coulaient, chaudes sur mes mains que je tendais vers lui. J'ai juré que non. Que c'était lui. Sa lumière? Qui m'avait ressuscité. Nous nous sommes réconciliés dans l'urgence d'un baiser salé de pleurs. Mais la faille s'était ouverte. Les mois suivants ont été une danse sur le fil. Clément s'est immergé dans ses études, passant des nuits à la bibliothèque Sainte-Geneviève. Tandis que je nouillais mes insécurités dans le travail. Il rentrait tard. Épuisé. Et nos conversations glissaient vers des silences lourds. Un soir, en fouillant son téléphone, un geste impardonnable que je regrette encore, j'ai découvert les messages de Lucas. Laisse tomber Arsène. Il est trop vieux. Trop possessif. Viens à la fête ce soir. Oublie-le avec moi. Et la réponse de Clément, peut-être que tu as raison. J'ai besoin d'air. Mon cœur s'est serré comme dans un étau. Était-ce la fin? J'ai effacé les preuves, me convainquant que c'était un moment de faiblesse. Pourtant, la jalousie rongeait tout. Lors d'une soirée dans un club gay de Pigalle, la musique techno pulsant comme un cœur affolé, j'ai vu Clément danser avec un garçon de son âge. Leur corps se frôlant dans une intimité qui me poignardait. Il riait. Libre. Et moi, adossé au bar, je sirotais un whisky qui brûlait ma gorge. Quand il est revenu, essoufflé, je l'ai accusé d'un ton trop dur, tu joues avec le feu. Clément. Ces gamins ne te méritent pas. Il s'est figé, ses yeux s'assombrissant. Et toi? Es-tu différent? Toujours à me surveiller comme un père jaloux. La dispute a éclaté. Mots assassins lancés dans le vacarme, trahison. Immaturité. Peur. Nous sommes rentrés séparément. Le froid de la nuit amplifiant notre solitude. Le printemps est arrivé comme un mirage, avec ses cerisiers en fleurs le long des Champs-Élysées. Nous avons tenté une trêve. Un week-end à Versailles pour nous retrouver. Les jardins immenses, avec leurs fontaines murmurantes et leurs allées bordées de statues, semblaient faits pour les amours secrets. Nous avons pique-niqué sous un saule pleureur. Clément lisant des sonnets de Shakespeare à voix haute, sa tête sur mes genoux. Shelley compare dit tout à Summer's Day, murmurait-il. Et je caressais ses cheveux, chassant les fantômes. Cette nuit-là, dans une chambre d'auberge aux murs tapissés de velours, nous nous sommes aimés avec une tendresse renouvelée. Nos corps entrelacés comme des vignes sauvages. Il pleurait doucement après, murmurant « Je t'aime ». Arsène. Malgré tout. Et j'ai cru que nous avions vaincu les ombres. Mais le destin, cruel comme un roman de Zola, avait d'autres plans. Lucas?
Ce serpent aux yeux froids a décidé de frapper. Lors d'une fête d'anniversaire à Montmartre, il a confronté Clément en privé, lui montrant des photos truquées au mois. Supposément, avec un amant plus jeune lors d'un voyage d'affaires à Lyon. Regarde. Il te trompe déjà. Laisse-moi te montrer ce qu'est un amour vrai. Clément, ivre de vin et de doute, a craqué. Il m'a appelé à minuit. Sa voix brisée traversant les lignes, c'est fini. Arsène. Je ne peux plus. J'ai couru à travers les rues pluvieuses, escaladant les marches de la butte jusqu'à l'appartement de Lucas. Mais il était trop tard. Clément avait fui, laissant un mot sur mon oreiller, « Pardonne-moi ». J'ai eu peur. Les jours suivants ont été un enfer. Je hantais les cafés où nous nous étions rencontrés, espérant un signe. Un regard. Paris. Autrefois complice, se moquait de moi avec ses couples enlacés sous les platanes. J'ai sombré dans le travail, dessinant frénétiquement des plans impossibles. Des cathédrales gothiques pour abriter des cœurs brisés. Marc, sentant ma faiblesse, m'a relancé des invitations perfides. Mais je les ai ignorées, me jurant de ne plus jamais céder à la tentation. Et puis, un matin de juin, alors que le soleil inondait mon bureau, un pigeon a déposé une enveloppe sur le balcon à un poème de Clément, écrit à la main, sur du papier jauni comme un parchemin ancien. Dans les ruelles de l'âme, où l'amour se cache comme un voleur. J'ai volé ton cœur. Et tu as volé le mien. Pardonne le fou qui fuit la lumière. Mon pouls s'est emballé. J'ai fouillé la ville, interrogeant ses amis, traquant les ombres de Belleville. Enfin, je l'ai trouvé au jardin des Tuileries, assis sur un banc face à la Louvre-Pyramide, son carnet ouvert sur les genoux. Il avait maigri, ses joues creusées par l'insomnie. Mais ses yeux brillaient encore de cette flamme indomptable. « Pourquoi es-tu revenu » ai-je demandé, la voix rauque d'émotion. Il s'est levé, hésitant, puis m'a pris la main. Parce que l'amour, Arsène, n'est pas une cage. C'est un pont sur l'abîme. Et je ne veux pas le traverser seul. Nous avons pleuré, ri. Nous sommes effondrés sur l'herbe tiède, indifférents au regard des passants. Lucas avait menti. Les photos étaient des montages grossiers, fruit de sa jalousie maladive. Clément avait fui par peur. Peur de nous perdre dans la tourmente sociale. Peur que notre amour soit jugé trop différent. Trop osé pour ce monde rigide. Mais dans cet aveu, nous avons trouvé la force. À 35 ans. Mathilde dit en riant à travers ses larmes. Tu es mon éternel printemps. Les mois d'été ont apporté une guérison lente. Comme une vigne qui reprend racine après l'orage. Clément et moi avons réinventé notre quotidien, transformant mon appartement en un nid d'oiseaux migrateurs instable, mais vibrant de promesses. Il a abandonné les soirées bruyantes pour des promenades au clair de lune le long du canal Saint-Martin, où nous lancions des bateaux en papier chargés de vœux chuchotés. Que ce soit pour toujours, murmurait-il en soufflant sur l'eau noire. Et je hochais la tête, serrant sa main fine dans la mienne. Plus calleuse. Mais les ombres persistaient. La famille de Clément. Cette forteresse bourgeoise du 16e arrondissement ignorait encore notre existence. Sa mère, une femme élégante aux perles éternelles, le couvait d'un amour possessif.
Rêvant pour lui d'un avenir normal, études brillantes. Mariage discret. Enfant peut-être. Quand il a enfin osé lui parler de moi. Lors d'un dîner tendu sous les lustres de cristal. Le silence a été assourdissant. Un homme? Plus âgé? Clément? Mon chéri. C'est une phase. Un caprice de jeunesse. Ces mots? Prononcés avec ce ton mielleux des salons parisiens. Ont lacéré mon invisible présence. Clément est rentré blême. Se jetant dans mes bras comme un naufragé. Elle ne comprend pas. Elle a peur pour moi. Nous avons fait l'amour cette nuit-là avec une urgence désespérée. Nos corps fusionnant pour défier le jugement extérieur. Ses cris étouffés contre mon épaule résonnant comme un hymne rebelle. Mon propre passé. Quant à lui. Refaisait surface comme un courant souterrain. À 35 ans. J'avais bâti une carrière solide. Mais au prix de sacrifices amers. Mon père. Un ingénieur retraité de Normandie. N'avait jamais pardonné mon orientation, ma sœur. Marié à un banquier guindé. M'envoyait des cartes postales impersonnelles pour Noël. Clément, avec sa fraîcheur, forçait ses portes closes. Lors d'un appel vidéo houleux avec mon père. Il s'est assis à mes côtés. Sa main sur mon genou. Et a dit simplement, « Monsieur. Arsène est un homme exceptionnel. Laissez-le vous montrer. » Le vieux Grenon a marmonné quelque chose sur les temps qui changent. Mais pour la première fois. Il n'a pas raccroché. C'était une victoire minuscule. Un pas vers la lumière. Pourtant. Le vrai conflit couvait ailleurs, dans les entrailles de notre passion elle-même. Clément, avec son énergie débordante, voulait graver notre amour dans le marbre des voyages. Des tatouages peut-être. Une déclaration publique. Moi. Prudent comme un architecte face à un séisme. Freinait des 4 fers. Attends. Mon amour. Le monde n'est pas prêt. Et nous non plus. Ses yeux s'assombrissaient alors. Un orage miniature. Ou es-tu juste peur de t'engager vraiment? Ces disputes. Nées de l'amour même. Nous laissaient épuisés. Enlacés dans le silence post-tempête. Nos cœurs battant à l'unisson malgré tout. L'été culmina en un week-end à la Côte d'Azur. Un cadeau que je m'étais offert pour sceller notre renaissance. Nous avons loué une petite villa à Èze. Perchée sur les falaises. Avec vue sur la Méditerranée turquoise. Les jours se fondaient en une symphonie paresseuse, baignade nue dans une crique secrète. Où l'eau salée caressait nos peaux comme une amante complice, dîner de fruits de mer sur une terrasse fleurie de bougainvillées. Le vin rosé coulant comme nos rires. Une nuit. Sous un ciel étoilé tel un dôme de diamants. Clément m'a pris par la main et m'a mené au bord de la falaise. Épouse-moi. Arsène. Pas légalement, pas encore, mais dans nos cœurs. Ces mots, portés par le vent iodé, m'ont transpercé. J'ai ri d'abord. Nerveux. Puis j'ai cédé. Glissant une bague improvisée, un anneau de vigne tressé à son doigt. Nous avons dansé nus sous la lune. Nos ombres se mêlant au ressac. Et pour un instant, le monde fut nôtre. De retour à Paris. La réalité nous a rattrapés comme une vague traîtresse. Lucas, banni mais rancunier, avait semé le poison. Il avait contacté la presse locale. Un torchon gratuit du Marais. Avec des rumeurs sur notre relation inappropriée à l'âge. Le pouvoir implicite. Les stéréotypes sordides. Un article anonyme paru un matin,
l'architecte et l'étudiant, un amour qui frise l'interdit? Les collègues me lançaient des regards en coin. Les amis de Clément le bombardaient de messages moralisateurs. Il rentra un soir, le visage ravagé, brandissant le journal froissé. C'est lui, n'est-ce pas? Il veut nous détruire. La fureur nous unit d'abord, nous avons porté plainte. Ignorer les ragots, mais la graine de la trahison avait germé. Clément changea subtilement. Ses sourires devinrent forcés. Ses nuits à la Sorbonne plus longues. Je le sentais s'éloigner. Comme un papillon attiré par une lumière plus vive. Un soir, après une première au théâtre du Châtelet où nous avions vu une pièce sur l'amour interdit et Édipe revisité en version queer, il craqua dans un taxi qui nous ramenait. Et si c'était vrai? Et si notre amour était toxique? Ses larmes inondaient ses joues. Et je le serrais contre moi. Impuissant. Non. C'est nous contre eux. Toujours. Mais au fond, je doutais. Était-ce de l'amour? Ou une dépendance mutuelle masquant nos failles? Le point de non-retour survint lors d'une exposition collective à Beaubourg. J'y présentais un projet ambitieux, une bibliothèque flottante sur la Seine. Symbole de savoir libre et d'amour fluide. Clément était là. Fier. Mais son regard fuyait le mien. Parmi la foule, Lucas surgit comme un spectre. Flanqué d'un journaliste aux dents de requin. Clément? Un mot pour nos lecteurs. Comment vis-tu cette idylle controversée? Mon sang se glaça. Clément balbutia. Rougissant. Puis, dans un élan de panique. L'achat, c'est privé. Laissez-nous tranquilles. Mais le mal était fait, les flashs crépitèrent. Et les murmures enflèrent. Cette nuit-là. Dans l'appartement. L'orage éclata. Tu m'as exposé au monde sans me protéger. Hurla-t-il. Jetant son verre contre le mur. Les éclats de cristal scintillèrent comme des larmes gelées. Et toi? Tu flirtes avec le danger pour ton ego d'artiste. Les mots fusaient. Acide, trahison. Égoïsme. Peur. Il partit en claquant la porte. Me laissant seul avec l'écho de nos cris. J'ai erré dans les rues. Sous une pluie battante. Jusqu'au Pont-Neuf. Où nous nous étions jurés fidélité. L'eau en contrebas mugissait. Et pour la première fois, je contemplais le vide non pour sauter, mais pour comprendre la profondeur de ma perte. Les semaines suivantes furent un purgatoire. Clément avait coupé les ponts, se réfugiant chez sa mère qui le couvait comme un oisillon blessé. Je travaillais comme un automate. Mes dessins se muant en abstraction tourmentée. Marc tenta une approche, m'invitant à un vernissage pour oublier. Mais je le repoussai. Écœuré. Un soir, ivre de solitude, j'appelai Lucas. Pourquoi? Que avons-nous fait? Sa voix, suave et venimeuse, répondit, parce que Clément mérite mieux qu'un reliquat du passé. Et toi? Tu n'as jamais su aimer sans posséder. C'était la trahison pure. Un coup de poignard dans le dos d'un ami supposé. Pourtant, au cœur de la nuit, l'espoir persistait. Un bouquet de roses sauvages apparut sur mon paillasson en 100 mots. Mais je reconnus l'écriture tremblante sur la carte, pardon. Mon cœur bondit. J'envoyai un message, rencontrons-nous. Pour parler. Pas pour blesser. Sa réponse tarda. Puis vint, demain.
Au café où tout a commencé. Le café des Francs-Bourgeois n'avait pas changé, même table en bois patiné. Même arôme de croissant chaud mêlé à l'odeur de vieux livres. J'y arrivais en avance. Les mains moites. Le cœur cognant comme un tambour de guerre. Clément poussa la porte à leur pile. Vêtu d'un manteau noir qui accentuait sa pâleur. Ses boucles domptées en un chignon lâche. Il s'assit en face de moi. Évitant mon regard. Et commanda un thé à la menthe au son rituel quand les tempêtes intérieures grondaient. Je t'ai fait du mal. Commença-t-il. Sa voix un filet fragile. J'ai fui au lieu de me battre. Je tendis la main vers la sienne. Mais il la retira doucement. Comme si le contact brûlait encore. Il raconta tout, les nuits blanches à peser le pour et le contre. Les appels de sa mère l'exhortant à choisir la raison. Les messages de Lucas qui distillaient le doute comme un poison lent. J'ai cru que tu me protégeais. Mais en réalité, c'était moi qui te protégeais de moi ou de ma jeunesse impulsive. De mes erreurs. Ces mots me transpercèrent, j'avais vu en lui un sauveur. Ignorant qu'il se noyait lui-même. Nous parlâmes pendant des heures. Dévidant les fils emmêlés de notre histoire. Je confessai mes propres trahisons, la façon dont j'avais parfois fantasmé une version plus sûre de lui. Un amant sans les tourments de l'adolescence. À 35 ans. J'ai voulu te façonner à mon image. Au lieu de t'aimer tel quel. Il sourit enfin. Un sourire triste mais authentique. Et posa sa main sur la mienne. Alors recommençons. Pas comme avant. Mais mieux. Sans cage. Cette réconciliation fut un pont fragile. Mais solide. Nous fixâmes des règles, thérapie de couple chez un psychologue queer du quartier latin. Des soirées sans téléphone pour nous recentrer. Et une promesse de transparence absolue. Clément revint habiter chez moi. Apportant avec lui un chaton renommé Rimbaud. Qui miaulait ses approbations nocturnes. Les jours reprirent couleur, matinée paresseuse où il lisait Proust à voix haute pendant que je dessinais. Après-midi volé au Luxembourg pour nourrir les canards et nous embrasser sous les statues. L'amour, cette fois, n'était plus une flamme dévorante. Mais un feu de cheminée au chaud, constant, nourrissant. Pourtant, le monde extérieur ne lâchait pas prise. L'article du Marais avait fait des vagues, des activistes LGBT m'invitèrent à témoigner lors d'un panel au Centre Pompidou sur les amours non normatives. Clément m'accompagna. Nerveux mais fier, serrant ma main sous la table tandis que je parlais de nous anonymement, mais avec une honnêteté brute. L'âge n'est pas une barrière, c'est une carte au trésor. Menant à des profondeurs inattendues. Les applaudissements fusèrent. Et dans les coulisses. Un jeune journaliste. Ému. Nous confia son propre combat, un amour similaire. Brisé par la société. Clément. Les yeux brillants. Murmura, on sauve les autres en se sauvant soi-même. L'automne apporta son lot de défis. Ma promotion à un poste de direction au bureau signifiait plus de voyages à Bruxelles, Berlin pour des conférences d'architecture. Clément. Jaloux malgré nos promesses. Sombra dans l'anxiété. Et si tu rencontres quelqu'un là-bas? Un bel Allemand qui te comprend sans effort? Ses doutes? Écho des miens passés. Nous renvoyaient à nos faiblesses. Lors d'un appel depuis un hôtel bruxellois. Sa voix chevrota, reviens vite. Paris sans toi est un fantôme. Je raccrochai. Le cœur serré. Et pris le premier train. Arrivant à l'aube pour le trouver endormi sur le canapé. Le chat ronronnant sur sa poitrine. Nous pleurâmes. Rime. Et cette nuit-là.
Notre intimité fut un baume lente. Exploratrice. Redécouvrant chaque courbe comme pour la première fois. Mais la trahison ultime guettait. Tapis dans l'ombre d'un allié inattendu. Marc. Mon ex. Avait feint la paix. M'invitant à un dîner d'amis dans son atelier de Montparnasse. Pour enterrer la hache. Avait-il dit? Son sourire trop lisse. Clément insista pour que j'y aille, montre-lui que nous sommes plus forts. J'y allais seul. Armé de bonne volonté. L'atelier puait la térébenthine et les regrets, des sculptures torsadées. Symbole de passions inachevées. Jalonnait les murs. Marc servit du cognac. Raconta des anecdotes. Puis, dans un moment de vulnérabilité feinte, avoua, j'ai saboté ta relation avec Lucas. Par jalousie. Pardonne-moi. Stupéfait. Je balbutiai un pardon. Mais au fond. Une alarme sonna. Le lendemain. Clément reçut un colis anonyme, des photos intimes de moi. Volées lors d'une ancienne relation. Accompagné d'une note, il te trompe depuis le début. Vois par toi-même. Signé, un fantôme. Mais je suis immédiatement un Marc. Manipulant Lucas comme une marionnette. Clément déboula chez moi. Les yeux fous de rage et de douleur. C'est vrai? Ces nuits à Berlin. C'était pour ça? Je niais. Montrer les dates? Les alibis? Mais le doute avait planté ses crocs. Toujours les mêmes mensonges. Hurla-t-il. Jetant les photos comme des confettis maudits. La porte claqua. Et le silence qui suivit fut un abîme. Je traquai Marc jusqu'à son atelier. Le confrontant sous une pluie torrentielle. Pourquoi? Après tout ce temps? Il rit. Un rire creux. Parce que tu as tout. Arsène. L'amour. Le talent. Moi. Je n'ai que des ruines. C'était la confession d'un homme brisé. Mais cela n'excusait rien. Je partis. Trempé jusqu'aux os. Jurant de ne plus regarder en arrière. Pour Clément. Je bombardais de messages. De fleurs. De poèmes maladroits. C'est une machination. Crois en nous. Sa réponse. Après des jours d'agonie. Fut un appel larmoyant, j'ai peur. Arsène. Peur de te perdre? Peur de nous perdre. Nous nous rencontrâmes au Pont des Arts. Là où tout avait commencé. Les cadenas d'amoureux tintaient dans le vent. Témoin muet de promesses tenues ou brisées. Il arriva en courant. Son écharpe volant comme une bannière de reddition. J'ai brûlé les photos. Et j'ai viré Lucas de ma vie. Nous nous embrassâmes sous la pluie. Un baiser salé de larmes et de pluie. Nos corps se pressant comme pour fusionner les âmes. On affronte ça ensemble. Murmura-t-il. Et pour la première fois. Je crus que oui. L'hiver s'installa comme un manteau protecteur. Enveloppant Paris d'un voile de givre qui adoucissait les angles. Clément et moi. Forgés par le feu des épreuves. Entrâmes dans une phase de reconstruction intime. Nous adoptâmes une routine sacrée, les mardis soirs. Cuisine partagée lui aux pâtes al dente. Moi aux sauces improvisées au suivi de films queer classiques projetés sur un drap tendu. Lovés sur le canapé comme deux conspirationnistes de l'amour. Rimbaud le chat. Spectateur impassible. Ronronnait son approbation sur nos genoux entrelacés. Pourtant. Les cicatrices saignaient encore. Clément.
hanté par la trahison de ses pairs, se replia sur ses études, rédigeant une thèse sur les amours maudits dans la littérature française qui, je le savais, était notre histoire déguisée. Ses nuits blanches se multipliaient, et je le trouvais souvent penché sur son bureau, la lumière bleue de l'écran creusant ses traits juvéniles. C'est pour nous, disait-il quand je protestais, caressant ma joue d'un geste las. Pour prouver que notre amour n'est pas une anomalie. Je hochais la tête, mais au fond, je craignais que cette quête ne l'épuise, ne le transforme en ombre de lui-même. Mon propre combat se jouait au bureau. Le scandale avait filtré jusqu'à mes supérieurs, des réunions tendues où l'on évoquait l'image de la firme me rappelaient que le succès professionnel était un château de sable face aux préjugés. Un collègue, un architecte aigri nommé Henri, me glissa un jour, « Félicitations pour ton coming out tardif. Mais garde tes drames personnels hors des chantiers. » Je serrai les dents, canalisant la rage dans mon projet de bibliothèque flottante, qui prit forme comme un acte de défiance, des ponts transparents reliant les rives. Symbole d'union impossible. Un soir de décembre, alors que la neige tombait en flocons paresseux sur les toits de zinc, nous reçûmes une invitation inattendue, le mariage d'un ami commun. Un couple gai uni depuis 20 ans. Dans une chapelle laïque du Père Lachaise. Clément hésita. Ses vieux doutes ressurgissant. Et si on nous regarde de travers? L'âge. Les rumeurs. Je le pris dans mes bras, sentant son cœur battre contre le mien. Alors on leur montre ce qu'est l'amour vrai. La cérémonie fut émouvante, vœux échangés sous un vitrail multicolore. Alliance en or blanc scintillant comme des promesses éternelles. Au banquet, Clément dansa avec moi, sa tête sur mon épaule, murmurant, un jour, ce sera nous. Mais le destin, ce farceur cruel, choisit ce moment pour frapper à nouveau. Le lendemain, un appel de l'hôpital, ma sœur, en visite à Paris, avait été renversée par un chauffard ivre. Elle survécut, mais avec des fractures multiples. Et je passais des jours à son chevet, jonglant entre visite et appel à Clément. La distance physique amplifia nos insécurités, ses messages devinrent sporadiques, chargés d'une mélancolie nouvelle. Je me sens seul ici, écrivit-il un soir. Comme si tu choisissais ta famille à moi. Je rentrai épuisé, pour le trouver assis dans le noir, un verre de vin à la main. C'est pas ça, mon amour. C'est la vie qui nous teste. La dispute qui suivit fut un ouragan contenu, accusation de négligence, de priorité mal placée. Ta sœur ne t'a jamais accepté. Et pourtant tu cours, lança-t-il, les yeux flamboyants. Et toi? Tu doutes à chaque crise. Nous nous effondrâmes, épuisés. Et dans le silence, la vérité émergea, la peur de l'abandon, ancrée en chacun par nos passés fracturés. Clément avoua son enfance marquée par un père parti sans un mot, je confessai mes relations passées sabotées par ma propre fuite. On est des survivants, dit-il en riant doucement. Mais ensemble, on est invincible. Le nouvel an nous offrit un répit. Nous l'avons fêté sur les toits de Montmartre, avec une bouteille de champagne et des feux d'artifice qui explosaient comme des cœurs libérés. Sous le dôme du Sacré-Cœur, Clément m'embrassa avec une tendresse infinie. À nous, Arsène. À tous les ans à venir. Ses lèvres, froides du vent hivernal, se réchauffèrent contre les miennes. Et pour un instant, le temps suspendit son vol. Le printemps ramena les bourgeons.
Et avec eux, une opportunité professionnelle majeure, mon projet de bibliothèque fut sélectionné pour le prix Pritzker. L'Oscar de l'architecture. La nouvelle éclata comme un soleil, interview. Dîner en ville. Où Clément brillait à mon bras. Sa jeunesse contrastant avec ma maturité comme un yin et yang parfait. Lors de la remise des prix au Palais de Tokyo. Entouré de flashs et de murmures admiratifs. Il murmura à mon oreille, « Tu es mon héros. » Nous rentrâmes ivres de joie. Et cette nuit fut une célébration charnelle, corps entrelacés dans une danse primitive. Gémissements fusionnant avec les sirènes lointaines de la ville. Mais la trahison. Cette hydre aux 1000 têtes. Ressurgit sous une forme insidieuse. Lucas, repentant ou manipulateur, contacta Clément via un compte anonyme, des excuses larmoyantes. Suivi d'une révélation explosive, Marc avait avoué. Lors d'une crise d'ivresse. Avoir autrefois saboté une de mes relations passées. Par pure malveillance. Pire, il avait des preuves que j'avais. Des années plus tôt. Ignoré des appels de Clément naissant. Feignant l'indifférence pour tester sa flamme. C'était vrai. Un jeu stupide de mon ego immature. Mais dans le contexte actuel, cela sonnait comme une trahison fondamentale. Clément me confronta un après-midi ensoleillé au jardin du Luxembourg, assis sur notre banc habituel. Les chaises en fer forgé grinçant sous nous. Pourquoi ne m'as-tu pas dit? Étais-je un test pour toi? Sa voix tremblait. Un mélange de vulnérabilité et de force. Je baissai la tête. Honteux. C'était avant. Quand je doutais de tout. Mais maintenant. C'est réel. Toi et moi. Il pleura. Et je le serrai contre moi. Sentant ses sanglots secouer son corps frêle. J'ai besoin de temps. Murmura-t-il enfin. Pour guérir ça. Les jours suivants furent un limbo, présence physique. Mais absence émotionnelle. Il dormait dans la chambre d'amis. Nos repas silencieux comme des veillées funèbres. Je marchais seul le long de la Seine. Contemplant les reflets déformés des ponts. Me demandant si l'amour pouvait survivre à tant de coups. Un soir, poussé par le désespoir, j'écrivis une lettre des pages manuscrites. Emplie de regrets crus. De promesses nues. Tu es ma scène. Clément, profonde. Changeante. Essentielle à ma survie. Je la glissai sous sa porte. Et attendis. Sa réponse vint à l'aube, il entra dans la chambre. Les yeux rougis mais déterminés. Et s'allongea contre moi. On va en thérapie. Plus intensément. Et on écrit notre histoire pas pour le monde. Mais pour nous. Ce fut le début d'une guérison profonde. Où chaque session dénudait nos âmes. Tissant des fils plus solides. L'été revint. Chargé de chaleur moite et de résolutions nouvelles. Clément et moi. Après des mois de thérapie acharnée. Émergions transformés au non plus des amants fragiles. Mais des partenaires alliés. Forgés dans le creuset des épreuves. Nous voyageâmes en Provence. Louant une masse isolée au milieu des champs de lavande. Où l'air embaumait la sérénité. Là. Loin des ragots parisiens. Nous redécouvrîmes la joie simple, randonnée au lever du soleil. Où ces rires résonnaient comme des cloches, baignades dans des rivières cristallines. Nos corps nus glissant dans l'eau fraîche comme une métaphore de renaissance. Clément acheva sa thèse. Un ouvrage poignant sur les amours intergénérationnels dans la littérature. Dédié à qui m'a appris que l'amour transcende les calendriers. Lors de sa soutenance à la Sorbonne. Je me tins au fond de l'amphithéâtre. Le cœur gonflé de fierté.
tandis qu'il disséquait Verlaine et Rimbaud avec une éloquence qui captivait l'assemblée. Les félicitations plurent. Et dans un café voisin, il leva son verre, à nous, les poètes de la vie réelle. Ce soir-là, nous fêtâmes dans mon appartement. Invités triés sur le volet Opa de Lucas. Pas de marque. Seulement des âmes bienveillantes. La musique jazz emplissait l'air. Et Clément, ivre de champagne et d'accomplissement, dansa contre moi. Son souffle chaud sur ma peau. Mais le passé, tenace comme une encre indélébile, tenta une dernière incursion. Marc, apprenant la thèse de Clément, envoya une lettre pathétique, excuse profuse. Aveu de ses démons ou une vie de solitude masquée par la jalousie. J'ai voulu ce que vous aviez. Et j'ai tout détruit. Clément la lut à voix haute. Sa voix neutre. Puis la brûla dans l'évier. Les flammes dansant comme un exorcisme. C'est fini. On ne regarde plus en arrière. Je l'embrassai. Reconnaissant. Sentant en lui une maturité nouvelle. Celle d'un homme qui choisit l'avenir. Mon propre chemin professionnel culmina avec la réalisation de la bibliothèque flottante. L'inauguration. Sur les quais de la Seine en septembre. Fut un triomphe, barques amarrées formant une île de savoir. Pont vitré reliant les âmes curieuses. Clément coupa le ruban avec moi. Sa main dans la mienne sous les applaudissements. Et dans son discours, il glissa, ce n'est pas qu'un bâtiment, c'est un refuge pour les amours comme le nôtre fluide. Résilient. Les larmes me piquèrent les yeux, Paris. Cette indifférente sembla nous applaudir en chœur. Pourtant, le vrai test vint avec l'approche de l'automne. Clément reçut une offre, un poste d'assistant enseignant à Oxford. Une chance en or pour sa carrière naissante. C'est pour 6 mois. Dit-il. Les yeux baissés. Mais après. Qui sait? Mon estomac se noie, la distance. Ce monstre aux griffes longues menaçait de nous avaler. Nous en parlâmes des nuits entières. Pesant les pour et les contre. Nos corps enlacés comme pour ancrer l'inévitable. Va. Dis-je enfin. La voix brisée mais ferme. Et reviens-moi. On a prouvé qu'on pouvait survivre à pire. Son départ fut un arrachement doux amer. À la gare de Lyon. Sous le dôme géant. Nous nous embrassâmes longuement. Indifférents à la foule pressée. Écris-moi tous les jours. Murmura-t-il. Son train sifflant comme un adieu temporaire. Les semaines suivantes furent un vide habité, appel vidéo où son visage pixelisé illuminait mon écran. Lettres manuscrites voyageant comme des pigeons porteuses de poèmes. Oxford est grise sans toi. Écrivait-il. Mais ton amour est mon soleil. Je visitais, marchant dans les collèges gothiques. Main dans la main sous les regards curieux des étudiants. Là, dans un pub enfumé. Nous rîmes de nos peurs passées. Et notre nuit dans une chambre d'auberge fut une reconquête passionnée où urgence et tendresse mêlées. Ses gémissements étouffés par les cloisons minces. À son retour, Paris nous accueillit comme des héros prodigues. Clément déclina l'extension du poste. Choisissant un emploi à la Bibliothèque nationale pour rester près de ma scène. Et de toi. Nous adoptons un rituel, chaque anniversaire. Nous retournons au café des Francs-Bourgeois. Commandant 2 cafés noirs et un carnet vierge. Où nous esquissons notre futur voyage en Italie. Peut-être une maison en Normandie. Des enfants adoptés un jour. Quand le monde sera prêt. Aujourd'hui. À 36 ans. Je regarde Clément dormir à mes côtés.
sa poitrine se soulevant doucement. Et je sais que notre histoire n'est pas une expérience inoubliable, mais une vie en construction. Les trahisons nous ont forgés. Les conflits nous ont unis. Et l'amour? Ce feu adolescent dans son cœur et mûr dans le mien brûle encore. Paris, avec ses lumières éternelles, est notre témoin, un amour gai, transgénérationnel, profondément humain, imparfait, mais immortel. Et si la vie nous réserve d'autres orages? Nous les traverserons, main dans la main. Car à la fin, ce n'est pas la perfection qui compte, mais la persévérance du cœur.